चलानी बुरे इंखा थे पाइना खा का हमको अच्छा नों अब है के बुनो खुल्लाम खुल्ला एकदम फैले नों ना बगी दे नों थे पाइना Win dolrok norok bahai tong bai dolrok ang tine hanyo hai bosor ko taling wate wawi muya hakete peplati peple phaya norok to ano shiur wan chukui tong khana o borok ba sorgo sagara oda sogya hnai soguya ku dolrok soguya ku ang bo o hasaka on tongkho dolrok asik dinni pore sung tini o phele chikhakai phunungai rongni video no rus khailai norok to nugui tong banya sini tirprawo o phele chikhakai phunungai rok musle kana agarti agar tong ba kya hnai hingke kokno bisi ulta pulta sawi norok no bokrok nosto masai tinini video no sengeri la shinai ang asiri-siri basa woi mokolni mukhi kolni koltham khak drop siku bini o photo no nugui ang wana si thangsiu o kaka Chintamala bata mo pia bo thopro ko baklai trungai da pia bai chik jagui da bahan dok peklai sai phake no hnai o lokhai kaisa kok mutuman kha bo agi social media o phai kaisa kok sajak tongo ani nem kisna mani te ko ek mas ni bisingo complete dengnai hnai o lokhai Facebook o hamnai male bini o hangare puro moidana awan khanya puro teilombui awan loi peklai ja khanya nugui sini khoroksa Facebook ni keliti milka manjak puru sori keli sama hai asakai sori keli jakha bini o mushroom bokrok haisi kon tete Facebook account ni bisingte phayei reply mari phakya oi kaki keliti bo abo pheli phunugya barakati si songsawi chikhagai phunugo चलानी बुरे इंखा थे पाइना खा का हमको नों अब है के बुनो खुल्लाम खुल्ला एकदम फैले नों ना बगी दे नों थे पाइना obo hai rangsangni bufa hai mani rokno nugnani onek koktugu baksa borok bini o peklai jango nugui besek sak kepal kaham hini wansukuna nung sajaman o manile nini thani sitangu hingke ban nung nanya sele jangan yota ui aboni bagai si tokti taktai hapsai kam khai pusi sari matoni bayu nung khai tai ulta abono sina singa sele jago dolrok botamni bagai risinang jagai o kok sanorok sajaman bini saipano loklai jak peklai jak hnisi ate kok sawo bo nini bol driver tongle nung khai exercise khai bini saipano peklai ri na hamaya nung ni ji sak kaham ngai phunu ga dang pa chinung bujin ja shuri man ji nung sak se bo ma hai nya ji ni bo ma hai video na ji ni tabu ang iya kung no pura ani yang bokro phanang nai nai tong bi norok ni o night duty ni tomrong no norok sngo tangai ase share khane musung jakhino sung bo saimano ni duty 12 gonta onek kaham kai solo hne belai over practice khakai hanyo sikasarte bangni kosong noi jangai thano nai mo ni ni kagos kisigya kisik thangpano khukti full then hanani olokhai kunia hopung asugui na sigi kamna sarate kono upai kre niji si buino exercise ni mungai buino chikhagai phunugui tongo niji ni khikrong ni khinokai manamjagya buini khikrong ni khinokai manamjak mase yangle sabo sidu mos deng burung no camera basango phai pak sakai pak togui phunuk nung ni ji samte nung ba ki da sha ani video no nung ani kisa sia photo ni ba ga benang ma ha ki video post khlaya ma ha ki kok sai ma ka bu no man khai hnai Pasiklaro apa discount this person discount o kaka papak malabo belai khaino bari jakha tamoni hingke tabuk durga pujani season kuno dress no phanase dukandarok tom bo mait khaise woi discount hne announce khayaku nang khai borne asuk buni sai sekang discount ni ritong kahino abobo only /sikla rong ni bagai buji bakhna ble /sikla ro nang jesek pano lak discount riwi tong ni o walo harpe khetari harpe gran sajak makhang haibai sel thana onek kok tungnai haisi jesek theng karak phano se ni o makhang no nukhai sam sundro blai thela nangai bomboi thangma hai bomboi ma thangane tar ani photo bang leng te kha khola ka basa jang nu kha leng tikhe bacha jak no gya phano 100% bisingo 70% le clear khen no kha haisi ai tamsa niji sak no free hito sponsor khai tongota iko ang bo kaham kanyo saimanu tabung ni dino sponsor khaya hengke nijini bakai kuno faida kare tabung ni dino niji sak ni manyo tuise social media o phai asaka kok banglayo tai saka ni isuk toro ani isuk se kono hunuse kholla khulike phunuk bai siwan dolrok norong ni phun research pai jang gai phun research khai to ni de atom san nokha gurum wate wa ma hai borok bu project khagai phunuk ri no norok kuno saimara galaxy bo kai phan to tia sara video kha khaya phan to tia sara bo sai chek le sara ni na ma ka buri rong na nung kham phung ma kala kha o phan tok rok ba besek kapal hamya ungmung ungai ba borong ni bukhokte mum khojang na nangkha phan tok tei lai mani olokha bisingok odek sowai kasai tong rogya khobla apuru sim mo mani moza no ma
hinana ako boro ase kholbui mang hui mang toni mana hino waisa usu phunugei audience rok bai kaham bo hinjanga nangan magana ja lag lag khibi woi thepaina sha thepaina hamani gunle ungkhano haisi dal rok tinin bage video asung no norong o video no kisa kbang ka share khelai di amoni hinke video puri jagya onek balokha channel no subscribe khaija ko hinke channel no phat subscribe khaina di next video norok no entertainment khaina bage datino phai tongo hinke thangka du dal rok bye